Hello, my beautiful people from Untouchable Mama. Thank you for watching our YouTube channel. Please do not forget to subscribe and press the notification button. Thank you. One love. Bye bye. Wa bota, wa bota, wa bota, wa bota. Wa be weekend. La audio na. Wa gu mwẹ invite Abatọ Bazẹ. Abatọ Bazẹ, rhunmwuda ẹre vbe audio na. Rhunmwuda ne owiẹ emwi ọ post emwi ne ọ concern Dion Osagie. Ẹmwẹ election ne a khian ru na. Albert Gbeyegbe, ọ wẹ ọkpa yan governor ni. Ọ wẹ ọkpa yan governor ni, Albert, ne u rhuẹ waẹn. Ọ wẹ emwi ituagbe ẹ ghi ma. Mẹ mẹ ni wẹ na wa re tọ Dion Osagie sẹ vberriọ na hẹ. Ọmwa ladian, ọ ka wẹ support, ọ wẹ do ladian, ọ do support ẹre, u gie continue. Ẹ ne u do a mu ẹwunna rhie dẹdẹ gbe, ẹ ma, ẹ wẹ ọkpa yan governor ni, ẹ wẹ ọkpa yan Edo State. Ima ya campaign ne governor wẹ ne ọ win, ne Obaseki win, ne ọ wẹ gbe a de vbe second term. I ka khama dẹ, ẹ yọ wẹ ya rhie ọghe Obaseki wa. Ẹ ma nuẹn, stop a rubbish na, Albert. Stop it, it's getting too much for you. Ọ wọ yare. Wetin? U tie ọ yi tie ẹre ya, ọ ma rra wẹ. Eh? Ọmọ viọ e followers ni yẹn nẹ, ni na ya, e na gele ladian support Obaseki. At least ọ nẹ kene ọ khian sẹ. Whether good or bad. Wẹ wa claim as ọ wu ẹ. Ẹgọ ne Obaseki a sa nu wẹ. Wẹ a ti ve bẹghe wẹ mi every month no, but ẹgọ ne a sa nu wẹ. Mọ rhọkpa ni support ẹ ti ma mi igho rhọkpa governor. But zẹ emwi ne ọ ma nọ, ọ ghi ma viọ obọ yọ iyeke. So wẹ do a mu ọmwa ekhọe rria, ẹ ma. Wẹ do a destroy ọmwa ekhọe, ẹ ma, Albert. Wẹ campaign, wẹ campaign ọghe. Ọ Dion Osagie ne campaign ọghe, dọdọ ghe campaign ọghe. Wẹ gbe, wẹ gbe si na. Wẹ wẹ se problem ọvbe why? Wẹ ọkpa yan governor a? Obaseki ọ gha gbọn ya ẹre nọ. Wa to, wa do agba ọghe, wa, erriọ nọ ye governor ya claim igho vbe obọ emwa. De emwa na pay ne Dion Osagie, de governor Obaseki. You know problem wẹ. Wẹ wẹ ne respect egbe uwa. Mẹ te rhie aghọghọ wẹ gbe, gbe ọ gha vbe bẹghe, ẹko a vbe rhie erriọ, mẹ ma ba wẹ the worst. Wẹ ọkpa yan governor. Abi a mu Edo State ne uwẹ mu mwẹ? Wẹ de wẹ ya bẹghe ọmwa vbe gbe governor yeye, why? Every time making noise, every blessed day. Wa wa bẹghe Dion Osagie, you know me, wetin you wa sunu? Wetin? Dion Osagie kpa kan, yan kpa kan, ọ wẹ foundation vbe do a. A wẹ ne ẹbọ gbe ma, gbe ne ọ le ma, de ma de le yeye vbo. There are many foundation wey dem no ma support Obaseki. Wa gbele iran wa. What is your problem? Your problem, Albert. Ne u na get peace rre na. Wẹ ladian do wẹ, esi ne si vbe gbẹn ladian ne gu tie atakpanakpa ne okioji. Ọ rra wa. Ọ rra wa. Wẹ na khuẹn trade, wẹ wa nene, ne emwa na. Obaseki ma gie uwa rhọkpa ru. Ọ ma gie ọmwa bati. Vbene uwẹ like ẹre, ọmwa vbe like ẹre. So, ugie dọdọ ghe wẹ ne ọ rre orhiọn, ẹne uwẹ do a disturb every emwa. E governor ọghe uwẹ ọkpa. Uwa na every time do a cause problem gie Obaseki. Are you the only one in that Benin? Wẹ ọkpa kẹrẹ do a. Stay clear, Igbọdio Osagie. Face your business. Mọ yọ wo ghe, mọ yọ ghẹ. Every time, every time, every time, wa cause a problem. Wẹ ma miẹn ọna ladian na wẹ ye Obaseki fi irẹn igho. Why are you complaining? Wẹ miẹn iyobọ Obaseki, ọ die Osagie miẹn Obaseki. Erha media ru iyobọ nọ nii. But still yet, ma rẹn gbe ọkhọe. Wa sala dẹdẹ, wa insult ovbi ẹre again. Wa ru. But when we are support Obaseki, wẹ ọkpa yan Ẹdo a? Wẹ ọkpa ka yan Obaseki a? Huh? Imẹ ne ọ wa te sẹrriọ, wa khin na yin. U ladian, wa na gbẹta unu na van na wẹ, u wa destroy foundation. Why? Why you so wicked? Ọ ma rhie wẹ ọka, ma rhie wẹ ẹtin, ọ wẹ yan ọmwa ne ọ donate nẹ, ẹgbẹ wẹ ne ọ donate nẹ, ọ die Osagie. Wẹ zẹ ne ima na gie APC. Abu wẹ wẹ kpa ẹtin wa wẹ ya. Uwa ladian every blessed day. U vbe vbe ghe kpadu ya, once uwa bẹghe boy na wa ladian, wẹ anything, you must come out. Why? A slave wẹ ma nọ. A ma mu ẹdẹ mu unu ẹ mu mwẹ, eh? Stay clear egbe ẹre, gie wẹ ne ọ rre orhiọn. Wọn, ọ uwẹ yan Ẹdo, ọ uwẹ ọkpa yan Obaseki. Obaseki ọghe ẹvbo ya nọ. E governor of Edo State ọghe ẹvbo ya ẹre nọ. Sagbe ya mwẹ right ne ọ ya support ẹre. Irẹn te vbe kha dede na wẹ ivbi support, u khian rhie ọpiala mwẹ o. So wẹ jọ wẹ ya rhie ọghe Obaseki, wẹ dede gbe ya te vbe na ma wẹ. A jọ wẹ ya rhie ọghe Obaseki wa o. Wan bati. Ne u la wa dia gbe ye egbe. Gbe ye egbe. Iro ibugbe ghi tian ruẹ, nonsense mẹ i tie na ya re. Uki agbọn wẹ miẹn igho uwẹ. Nobody na miẹn, Obaseki ya sa ne Odion Osagie. Ẹ khin tuan ya wẹ. Wẹ khian ti kha wẹ Obaseki ya sa ne uwẹ, wẹ to ghe. So be careful, eh? Be careful. Be careful, Albert. Wẹ gualọ ladian media do ta wẹ ne iran call wẹ, iran nọ iran call wẹ, ọ call wẹ, wẹ Albert miẹn number. Ne u ya rhie igho vbe bank rrie account number rre. Why is it na ghe Odion Osagie na i khian vbe ye uwẹ ru na? Avbe uwẹ ma bẹghe emwa ne irẹn ru iyobọ na vbe wẹ do ni. Iwinna ne governor khọke ne ọ wẹ. So that one u wa guan agunu, u gia sinu nọ ma, ẹ gu do kiu nu. Take time. Take time, Albert. Mẹ ne u miẹn. Do mi, mẹ nọ wa feel a free wifi nuẹn vbe Nigeria. U ya wẹ emwi agbọn, enu do ya te ẹmwẹ Osagie. Mi te wa ladian vbene wẹ kpọnmwẹ wẹ sẹ. Ah, u vbe do change image, u wa support Obaseki. Not to destroy her, destroy him. Ẹnu la do destroy ovbi ẹre. Ẹ ma nuẹn. Ọwọ kpọnmwẹ sẹ wẹ na wẹ ọvbehe. Kaki wẹ sẹ ma kọ ne u ladian vbe uwẹ sẹ o. Since ọ vbe ko rre wẹ wa ru iyobọ nẹ, wa vbe support Obaseki. Ọ ma kọ ne u ladian. The next one I just want mu ẹni rhia. Ke iran khuẹ yan wẹ a? Ọ vbe ma sẹ ẹghẹ ne ọ ya wan. Wẹ ọ ya rre. Ọ ma wẹ na wan, na wan, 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 wa rhia yọ khian, rhia yọ khian, rhia yọ khian, mẹ i rhia yọ khian. Iran okẹ gba wẹ miẹn igho. But emwa ni ke miẹn, emwa ni guan na ma miẹn. Iyobọ ẹkan ma ye, Nigeria ma ma ye. Wẹ de wẹ ya bẹghe ọmwa egbe Obaseki ye ye. Gbera wọ ọkpa, ọmwa wẹ rhie sẹ evba ni ọkpa. Stop it, Obaseki, stop it, nonsense na. Because ọ mu mwẹ. Abata ọ mu mwẹ, ẹ gha rhie emwi ya wa, ẹ gha rhie wa. Obaseki ma gie ọni ye na. Do uwẹ na mu ya da mu ẹre. Vbene do ya mama ya ye. Uwa mwẹ hatred na run ọkpa for years. Ẹ la iwọ rriọ nẹ, why? Abi irẹn si ne u ye ju egbe. Gẹlẹgẹlẹ man, Ajosegie ma take no support Obaseki. But when I dey go support, u ghọghọ muẹn. U ghọghọ muẹn. Ẹ wẹ wẹ gbe wa ladian, wẹ wẹ gbe mu ya rria. Na mẹ wu wọ yan do. Wẹ enemy ne Ajosegie mu ye na wu kẹrẹ rọ ade. Wọ nu, u nu ẹvbo nọ khin. Wẹ na igbo ya na ye ẹse. Wọ ya rria. Uwa wẹ na wan, na wan, na wan, na wan, na wan. Uwa do a provoke ọmwa. Agbọn ya gbele ne emwi ya ya ma ẹ, ẹ ma ya ye. Mẹ na support Obaseki kẹdẹ de yo, Obaseki vbe ye bọkọ na ru mẹ. I rhie evba support Obaseki. Vbene do ya ma, ma ya ye, so u gia agbọn ya support ẹre. Ẹnu do a zẹ ne ọ support ẹre, ẹnu do zẹ ne ọ support ẹre. A ma gie ọni. A ma gie ọni, Obaseki, a ma gie ọni, ẹ. Uwa ọmwa ne ọ khian support ẹre, a ya rhie igho rre, a ya wẹ face cap, a ma khian wẹ face cap ne uwa. Obaseki ne ọ khian wẹ governor, ma ya wẹ face cap a. Vbe ọ khian ne igho mwẹ support Obaseki, ẹ possible nian, iye bu unu mẹ mwẹ nẹ. Wẹ, wa ga support ne ọ ma. Ẹ i mẹ do ni ghi mẹ na je wẹ ya ru iyobọ nọ. E governor ru iyobọ ne emwa, ọmwa ru iyobọ ne governor, ighẹ Edo State guẹ. So stop rubbish ni. Luna Peters, she say why una no like better thing? Which one be say una no like better thing? Come on, will you cease now? You no watch the video wey you do? Luna Peters, you no watch the video wey you do, you dey craze? You know, you say if they want support, you want, make dem bring money, make dem buy scalp, or make dem take do T-shirt. Na me wan go do T-shirt for Obaseki? Huh? Why una dey support evil? Okay. Sorry, I think say na me you dey talk to. Okay. I think say na me you dey ask that question. Okay. Abeg, dey write am well, make I dey understand. Yeah? Carry on. So, Albert, nobody, nobody go like that, no support Obaseki, never. Albert, Iga Edo State gu Obaseki. Wẹ ne ọ ya wẹ T-shirt ne emwa na wan guẹ yọ ẹ. Wẹ ne ọ ya wẹ face cap ne ọ wan guẹ yọ ẹ. A i ma rhie igho nene ọ ya wẹ. No. Iwọn. Ma i ra wẹ ma i zuọ. I ma rre do gualọ igho. Ne ima i wi ma support ẹre wẹ ne emwi ya ma. Ẹn wẹ wẹ do a kha ma do wu iyobọ nẹ na do ya wẹ T-shirt nẹ. A na do wu iyobọ nẹ na do ya wẹ evba tie nẹ, ma possible, but mama ni dẹ vberriọ, so a i wegbe tae. A wegbe la media do ta vbe ni. Ne u stop ẹre. Nuan. A wẹ ni ku da do vbe awa. Do wẹ vbene uwẹ a ru nẹ, wẹ ru nẹ. Iyobọ ne ima mwẹ vbe ẹvbo ebo mwa, ọmwa ne mwẹ ma i rhie nẹ. A i nọ mwẹ nẹ. Ọmwa yi mẹ vuọn ẹkpẹti rẹn, wọn. Ọmwa ne mwẹ ma i ru iyobọ nẹ, ọnii iyobọ ne ima mwẹ. So wẹ do la media ne ọ gbiẹ do a rant, do a zuọ media. Ẹ wẹ gbe ladian do try. Never in your life. Ẹ wẹ gbe ladian do try about, eh? Never. Stop a rubbish ni. Mẹ rre ẹvbo mẹ kọlọ igho. Mẹ rhie miẹn igho vbe ẹvbo ebo, ma suse ma ke miẹn igho ima. Irẹn ne u ya wa si ni ru ẹre ke la wa ban. De u do a fi lẹ khuẹrhẹ governor. E cause ti I ya ru iyobọ. Ne ọ ma rhie evba ne ọ wẹ si rre otọ, ọ ma rhie evba esi. La wo stop ẹ, Albert, stop ẹ, stop ẹ rubbish ni ẹ. A wẹ gbe la media do misbehave ẹ. Do one campaign a governor. Campaign a governor, campaign ẹse, na gbe i bẹghe ẹre. Ẹnu la media do a misbehave. Stay clear, Igbọngiọn Osagie. Cause a ma gie wẹ uhunmwu. Wẹ wẹ u gie wẹ ọghẹ. Dọlọ gha wẹ ọghẹ. Vbene wa ye zobọ ne obọ ọkpa ni wẹ, emwa ni viọ khian vbe campaign iran wẹ ne iran vote ne Obaseki. U gie wẹ. Ẹ wẹ do ya sẹ problem. U do ladian wẹ otọ erriọ ọ ya khu igho, ọ do ọ nọ ya claim igho, dobọ ya claim igho, ọ ma nọ governor igho, eh? Ọ ma nọ igho. De emwa ni rre ẹvbo ebo ye vbe ya ru iyobọ na, ni ma kan wẹ, wẹ rhie ọnrẹn ye evba rre, ọ wẹ donate ẹre. Ọ wẹ donate ẹre, Albert. Ne uwẹ ru na, gọọmenti ya sa ne uwẹ rriọ. E gọọmenti ya sa ne John Osagie. The individual na ye rhie igho ne John Osagie, ni ma kan wẹ, rhie ọnrẹn ye evba rre. Ẹ ghi re tẹn ẹre. Ọ ma kpọlọ ne ọ sẹ ugbo wẹ. Wẹ wa destroy a foundation. The girl ne u miẹn wẹ dọ ka na i ka yu obọ, na i gbe yu ọgbẹgbẹ, Albert o, uwẹ sẹ u na ti destroy foundation ni. Ọra. Ya ku wa na so baby ẹ, wa na mwẹ wicked mind ẹ. Ẹ wẹ nonsense. Wa wa ọta, ẹko wa wa so baby. Ẹmwẹ ne uwa zẹ ne ọ ma vbe khọe. Mẹ ma gele wa miẹn vbọ. Uwa ọta wa gualọ ẹmwẹ, ẹmwẹ wa so vbe ẹko wẹ. But uwa bẹghe vbe ọ sure ne odẹ ma ghi vbiẹ ne ẹdẹgbe. De ma egbe wẹ wa post nene emwi post na, de na khama ba na wẹ stop nonsense na. Ikẹkẹ una ba ọ misbehave nẹ, ọmọ ye media. U gie Patricia ya mu eba vbe ẹmwẹ ọdiọn Osagie. U ya ki igho lele. Wọn. Uwẹ tuẹ na kẹkan, emwa ni like ẹre like ẹre nẹ. Emwi ọkpa na wẹ ya disturb nọ, ne khian gie emwa like ẹre rrọọ. So vbe wa ya duẹ, the more wa ya ikpokpe, the more na ya make promotion. What is the need? Eh? The more wa ya kpokpe, the more na ya make promotion, the more na emwa ya like ẹre. So why see ẹre? A wẹ na ya kpokpe ne ọ face ọmwa, a wẹ ne ọ zẹ agbọn ne ọ ma ọmwa. Uzẹ u ma ẹtin, u ma succeed, u withdraw. U mu ọyọ wuẹ, ẹ ye vberriọ. You are still doing the worst. That day, I no do misbehave again. Ma ke gbe ọkọ vbiẹ rẹ. Ẹvbo ne iran te di vbe ẹdẹ, obirri nọ. Edo State ne ya khin, iyobọ ya ru ne Edo State. A i tọ ya ru ne egbe ẹre. Ẹ governor yan igho na ya ru iyobọ. Individual donate igho ni, de wẹ i viẹ ba. De wẹ khe mu afian na ba. Eh? De wẹ khe mu afian na ba, Bati. Ọ wẹ ọ yan igho na ya ru iyobọ nẹ emwa. Emwa ni donate na, ọjọ Osagie, wẹ family wẹ rre uwẹ evba. Mẹ ne Usoba, mẹ ne eve na la ruẹ egbe. Wa ye wẹ a rhie aghọmwa vbe ua. Wẹ a gualọ wẹ na rhie ne uwẹ, but wẹ ma na rhie ne ọ ma vbe ẹ ma. Osanobua ya bless ọmwa. Every month wẹ miẹn igho, wẹ ti khama ọmwa wa gba siki pay ne uwẹ. U gha te wẹ gbe Osa ye ẹse. But emwa vbe wa, wẹ ru dede wẹ ya bẹghe ọmwa vbe yeye. Uwẹ ne ọ ghi wọn mwẹ vbe okua, ẹvbo koko gbe. Obaseki ma na win election, ọ na gie Obaseki lose election na. Wẹ miẹn ugbẹn na vbe a gbe ẹre. Wẹ miẹn ugbẹn na vbe a gbe Albert. Ne uwa gbẹlike nian, wa gbẹlike vbe media. U ma rẹn ọnii, uwẹ ma i wọn ẹn. Obọ izẹda. Ọ wọ jare. Wẹ je gie ọmwa i dede gu Obaseki guan. Amẹ wẹ tọ rre ovbi ẹre nian, ne ọ diọn sẹ gie gu Obaseki guan, ma rẹn vbe tie ẹbọ nẹ. Ọmwa i na ghọmwẹ vbene ọ rre America ne wa gbe ẹbọ yan dede gbe. Ọ diọn sẹ gie ma vbe ru egbe nii. Wọn. So u stay clear vbe egbe ẹre. Everything wa khin ya lọdọ do a zuọ. Ọ wa ọkpa yan governor ni, vbene ọ ghe uwa, erriọ ọ ghe ọdiọn Osagie, erriọ ọ ghe imẹ, erriọ ọ ghe ẹvbo hia. So agbọn ya mwẹ right ne a ya campaign nẹ, agbọn ya mwẹ right ne a ya sikẹ ọre. So ọ wa ọkpa yan rẹn. So ẹ yọ wẹ rhie agha wa, dede gbe I ka vbe ta ẹmwẹ na ma wẹ, ẹ yọ wẹ a rhie agha Obaseki wa. Stay clear vbe egbe ọdiọn Osagie. Stay clear egbe ọdiọn Osagie. U gie viọ emwa ne ọ support nẹ, gie viọ gie ne ọ gie vote nẹ. Cause ne ghi ma. Ne ghi ma. Keghe donate nẹ, ẹ donate nẹ, ọ wọ yan igho. Ọ wọ yan igho na ya donate ẹ. So, ọmwa nọ, vbene imẹ ye, ọmwa ne ọ khọnmwẹ rhie igho mwẹ na. U khian khama mwẹ ghe rhie nọ na, ẹ rhie nọ na rẹ o. Ọmwa ne khọnmwẹ mu, ẹ i khian rhie igho mwẹ na. So, erriọ ọmwa vbe ye. Ọmwa ne khọnmwẹ mu, ọmwa ni khọnmwẹ rhie igho ẹre na. So, emwa ni support Odion Osagie, iran ma so, iran ma complain. So, wẹ i viẹ, ẹ i rhie ukhunmwu ya fi erhẹn rẹ. Iran ma complain. Wẹ, igho ni a donate, ọ ma kan wẹ. Ẹ i ghe Edo State ọ gu Odion Osagie. Wọn. Individual ọ ru iyobọ ni nẹ. Emwa ni rẹn vbe ru iyobọ na vbe Edo State ni, a vbiẹ nọ. Wẹ dede orhu ye, u ma bẹghe ni rhọkpa ya wẹ, wẹ sẹ. U ma bẹghe ni rhọkpa ya tama Obaseki wẹ boy na ya. Wa ladian wa do destroy. You are so wicked, Albert. You wicked gbe. Wicked gbe. U ma gua tama Obaseki iwinna eba na winna kene rua de iwinna eba na ya. Ọmwa ya rinmwian igho do ya ru iyobọ ne emwa. U ma bẹghe ne I ya khama Obaseki. Wẹ lele do a tie ovbi ẹre 419. Do a tie Adibole. Ega do wọ kpa yan. Una kue wickedness. Ugua viọ avbe emwi ne rre media gie Obaseki vbe rrie Ẹdo. Unu gba wẹ draw attention, governor gie foundation ni. Unu gba Albert. The next one, like, don't do destroy. Albert ruẹ wan, eh? 'Cause vbene ọ ko wa vulo, vbene wa mu mwẹ na, ruẹ wan Albert, ruẹ wan. Ugbe wẹ draw attention, governor ge foundation ni. Gbe nu a do destroy fo nọ sọ gbu ẹ. De ma i guọghọ wẹ iran guan ẹn. Una kue wickedness. Wọ gba kan rre vbe tie ya. Ẹghẹ wa ya mu uhunmwu rrie kene governor ye. Why? Iran mu ẹdọ ne u mu mwẹ. E foundation bu wẹ ẹdọ ne unu wẹ convert kene ra de wa la wa vote ne Obaseki. Unu wẹ kene ra de wẹ na party, unu bu la ne any foundation ya ke yo ẹdọ ni wẹ, ẹmwẹ wa viọ kẹ wa ge vote ne ọrọ. U ma wẹ. Ne ọ ghi ladian do na kha yan wẹ iran support, wa so. Wa viẹ. Ra miẹn uhunmwu dan. Ọmwa wẹ na wa wan ghe, wan ghe, wan ghe, wan ghe, wan ghe, gbe uyan, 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 na miẹn wọ ya rre. Uwẹ i ka ru gberra ne uwẹ ka ru. So la wo wo, stay clear, no do Osagie. Do wan unu ya bẹghe fi ise, fi ise ya ruẹ. Ẹghẹ ya, ya se problem gie Obaseki. Ọ ghi draw attention Obaseki gie. Ne ọ bẹghe iwinna ne boy na winna, wẹ ọ do ni wẹ ọ ya. Ọba wẹ ya gbe irẹn dẹlẹ vbo. Ọ nọ guọmwa dẹlẹ vbo yi, a gualọ. Ẹ nọ do make noise vbe social media. Ọ wẹ nọ dẹ vbe Uselu, ọ dẹ vbe Egọ. Dọdọ eke ne ọ na dẹ, ọ do sẹ ghe eke ne ọ na vbe ma, u gie Obaseki dẹghe ẹre. A i dẹgbe odẹ. A i gbe odẹ. Na kue wickedness. Dọdọ do a zu wẹ ne owiẹ. Kaku wẹ sẹ ne uwa ya wẹ wẹ sẹ, ọ ma kuọ ni ladian wẹ ọdiọn wẹ sẹ, appreciate emwi ne uwa ru na. I ma expect obọ wẹ, wa do support Obaseki. Ọ ma kuọ ni ladian. The next thing ne wa miẹn na, insult do miẹn obọ wẹ. Wọ jare. Nonsense. Ọ wọ yan do. Ma ghe gbe ọkhe ma. Emwa i guan, uwa saladian. Kake, thank you. Eba na ma miẹn obọ wẹ. Wẹ miẹn pure water obọ Obaseki, u miẹn ikpagẹ obọ Obaseki. But ọ do sẹ ghe ma miẹn kọbọ obọ Obaseki dẹ. Udegbodẹ na khe pillar. Aye na mẹ wa ebe ghe ne ebe ọna Obaseki avbe ya ye rre. Una wa saladian, wa gbe do amọ uhunmwu ria. Wọ jare. Nonsense. Wẹ ya wẹ sẹ emwa na fian, because wẹ wa mu mwẹ. Wa la, wa ga fo ba ya Obaseki eke. Wa a da vbe ọ rhia na ma ma na ya Obaseki ne egbe ma họ. Ẹnẹ avbe ivie ne ivie te wẹ ya rhunmwuda ladian. Ne wa ya bẹghe ọna nẹ, ẹnẹ wẹ ka rhulẹ tọ na nẹ. Egbe a khuẹkhẹ guan kan avbe idiot ni. Wa ya wẹ sẹ. Wa khian khuẹ, wa khian zẹkpẹ. Wa wẹ sẹ o. La wa sọ ẹre giẹ. Wa sọ ẹre giẹ. Ya ma tama rhie wẹ tọ rhie wẹ tie dọlọ yi. De tọ mwẹ wẹ na gualọ eke na gbele ikian re. De ne ọ rrọọ wa ma sẹ ẹre. Wẹ na la eke na na khian elama. Ọ rhie eke enu Bini, eke Osa. Ọ mẹ ke ikian mama yi, wẹ na gbele evba. Idiot. Ọ wa jare, wa gie egbe ọkhe ne ọ dia ke uwa. Wa mu governor mu ve, u ghe ọkpa bẹghe ẹre, sokpan wa ni gbe rrie ekiẹ. Fo ne ọ sisi kene governor ye. Ọ wa guan, wa wẹ te ọ guan ẹn. Rubbish. Wa khian owiẹ, wa bye bye.